Si vous voulez réussir dans votre vie, Wenn ihr in eurem Leben erfolgreich sein ou dans wollt votre ministère, oder in eurem Dienst, si vous voulez vivre la croissance, wenn ihr Wachstum erleben wollt, la prospérité, Wachstum und Wohlstand, dans tes affaires et tout ce que tu in deinem entreprends dans ta Geschäft vie, und in allem, was du in deinem Leben suivez unternimmst, ce que Dieu dit à Josué. dann höre darauf, was Gott Josua sagt. Alléluia. La Bible dit ceci dans In der Josué, Bibel Josué 1, In Josua 1, à partir dans le verset 8. Vers 8. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui a écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. La parole du Seigneur. Das Wort des Herrn. Über dieses Gesetzbuch sollst du immer reden und Tag und Nacht darüber nachsinnen, damit du darauf achtest, genauso zu handeln, wie darin geschrieben steht. Dann wirst du auf deinem Weg Glück und Erfolg haben. Alléluia. Alléluia. La Bible est tellement claire. Die Bibel ist klar. Rien d'ambiguïté. Hier ist nichts mehrdeutig. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta Möge bouche. dieses Wort des Gesetzes sich niemals von deinem Mund Méditez-le entfernen. jour et nuit, Meditiere dieses Wort bei Tag und bei Nacht, pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. um treu danach zu handeln. Car c'est alors que tu auras du succès Denn dans tout ce que tu entreprendras. Denn dann wirst du erfolgreich sein in allem, was du unternehmen wirst. C'est alors que tu réussiras. So wirst du erfolgreich sein. La Bible, Die Bibel, le livre du succès, das Buch des Erfolges, le livre de la croissance, das Buch des le Wachstums, livre de la prospérité. das Buch des Wohlstands. Et ce livre se trouve dans tes mains. Dieses Buch befindet sich in deinen Händen. Ce n'est pas dans la main de Dieu, Es ist nicht in Gottes ce n'est pas dans la main d'apôtre, oder in der Hand ce n'est pas dans la main de ton eines père, de ton mari, de ta deines femme. Vaters, deiner Frau, deinem Mann. C'est dans tes mains. Nein, dieses Buch steht dir Je zur veux que les Verfügung. choses soient Es claires. ist in deiner C'est dans Hand. tes mains. Es liegt in deiner Il Hand. s'agit de la Bible qui est la parole de Dieu. Und die Bibel ist das Wort Gottes. Si vous échouez, Und wenn du versagst, ce n'est la faute de personne. dann kannst du niemand anderem Ah, Schuld personne. geben. Dann kannst du niemand anderen beschuldigen. Tout chrétien Jeder Christ, qui se convertisse en Christ jeder, der sich zu Christus bekehrt, doit se tiendre tous les deux pieds sur la Bible. muss mit beiden Füßen auf Gottes Wort Ne stehen. cherchez pas des choses de gauche à droite. Versuch nicht rechts und links zu suchen. Assis-toi dans la Bible. Nein, du musst fest begründet sein. Même auf si on te Gottes Wort. persécute, Auch wenn andere dich verfolgen, même si on t'insulte, auch wenn sie dich beleidigen, et quelles que soient les difficultés que tu endures, egal welche Schwierigkeiten du erleiden musst, décider de s'enrichir, de s'enraciner dans cette Bible dass die Bibel deine Ressource sei, toute la vie. dein ganzes Leben lang. Enracine-toi. Also sollst du wurzeln in der Bibel. Alléluia. Le succès a des clés qu'il convient donc de connaître. Und zum Erfolg braucht man Schlüssel und es ist wichtig, diese Schlüssel zu kennen. Première clé, Der erste Schlüssel: méditer la parole de Dieu meditiere das Wort pour Gottes, renouveler ton intelligence. um dein Denken zu Je dis erneuern. bien, pour renouveler ton intelligence. Ja, wir sollen unser Denken erneuern. Méditer la parole de Dieu Sinne nach über das Wort pour Gottes, renouveler um ton intelligence. dein Denken zu erneuern. Dieu dit à Josué Gott sprach zu que ce Josua, livre de la möge loi dieses Wort ne des s'éloigne Gesetzes point de ta bouche. sich niemals von deinem Mund Méditez-le entfernen. jour et Meditiere nuit. dieses Wort, sinne darüber nach. Je me suis Tag posé und une Nacht. question. Und ich habe mich gefragt, La nuit on dort. nachts schläft man. Comment on va méditer la Bible? Wie kann man sogar in der Nacht nachsinnen über La Gott? journée aussi nous sommes au travail. Und tagsüber sind wir auf der Arbeit. Wir puisse concentrer avec une computer. Wir sitzen konzentriert am Und Computer. arbeiten
céleste. Oder vielleicht arbeitest du körperlich und Mais musst dich la anstrengen. Bible dit, Aber in der Bibel steht, méditez. wir sollen jede Zeit dieses Wort meditieren. Chaque minute, chaque seconde. Jede Minute und jede Sekunde. La Bible contient les pensées de Dieu, Die Bibel enthält die Gedanken Gottes. qui sont l'expression et sa Die volonté. Bibel ist Ausdruck der Gedanken und des Willens Gottes. Méditez la parole. Also meditiere La dieses parole que Wort. tu écoutes maintenant, Das Wort, das du in diesem quand Moment tu hörst. sors ici, Wenn du hier chaque rausgehst, fois tu dois le parler dans ta bouche, dans ton den cœur. ganzen Tag musst du diese Worte innerlich On ne parle pas wiederholen. d'amener ta Bible sur les épaules pour montrer à tout le monde que je suis chrétien. Du musst nicht mit der Bibel unter dem Arm herumlaufen und Also, ansehen, Bibel. dass du Christ bist. Sondern wo Palapen. Quand Dieu écrit cette parole, quand il donne à Josué cette parole, il n'y avait pas encore la Bible. Als Gott zu Josua diese Worte sprach, gab es die Bibel in Buchform noch gar nicht. Gardez la parole que Moïse t'a prescrite. Damit wollte Gott sagen, halte fest an den Worten, Gardez la die Mose parole dir que gesagt hat. Moïse t'avait Halte prêchée. fest an dem Wort, das Mose zu dir gepredigt hat. Et écoute la parole que je te donne aujourd'hui, la révélation de la parole. Die Offenbarung des Wortes, die ich dir heute Et tu gebe. réussiras. Und du wirst erfolgreich sein. Il est donc important de changer d'abord vos pensées Das Allerwichtigste zuallererst, seine Gedanken zu ändern. par la parole de Dieu. Durch das Wort Gottes. Ce n'est que la parole de Dieu Es ist allein Gottes qui peut Wort, changer vos pensées. das unsere Gedanken ändern kann. Alléluia. Halleluja. Puisque les pensées humaines sont éloignées des pensées de Dieu, sont loin des pensées de Dieu. Denn allzu oft sind die Gedanken der Menschen so weit entfernt von den Gedanken Gottes. Beaucoup de hommes et de femmes portent les pensées de sa propre ruine. So oft tragen die Menschen die Gedanken ihres eigenen Ruins in sich. Imagine-toi combien de décisions, de mauvaises décisions que tu avais prises à cause de tes pensées. Wie viele schlechte Entscheidungen hast du schon aus deinen Gedanken heraus getroffen? Si vous voulez réussir, Wenn ihr erfolgreich sein il est wollt, indispensable ist es notwendig, que vos pensées s'alignent sur celles de Dieu. dass eure Gedanken sich ausrichten nach dem Wort Gottes, nach den Gedanken Gottes. Alléluia. Josué était un chef militaire Josua war ein très Militäroberhaupt. qualifié. Er war Et hochqualifiziert. il pensait conquérir Jéricho par ses pensées. Und er wollte zuerst Jericho erobern mit seiner eigenen Strategie, Et cette technique militaire. mit seiner militärischen Technik. Mais Dieu voyait la conquête de Jéricho d'une autre manière. Aber Gott stellte sich die Eroberung Jerichos Très différent. anders vor. Er hatte ganz andere Pläne. Qu'est-ce que Dieu voyait? Was wollte Gott? Il consistait à marcher autour des murs, Er wollte, dass das Volk um die Mauern der Stadt autour des murailles de la herumzieht, ville, um die Stadtmauern herumzieht, jusqu'à ce qu'elles coulent. bis sie niederfallen. Mais quand nous voyons dans les yeux des hommes, Und wenn wir uns das mit menschlichen Augen nous betrachten, ne pouvons pas circuler, marcher autour d'un mur et puis le mur tombe. warum sollten Mauern C'est de la folie pure et simple. nur weil wir um sie herumkreisen? Das ist doch Wahnsinn. Alléluia. Jamais. Das ist doch Verrücktheit. Nous connaissons, il faut se battre. Wir wissen doch alle, nach unseren Gedanken müssen wir in die Schlacht gehen. Mais Dieu voyait les choses de l'autre manière. Aber Gott sah die Dinge anders. Et Josué, quand il a essayé de le faire lui-même, il a connu l'échec Er total. ist auf seine eigene Art und Weise versucht, Il a fallu faire Totalversagen. prendre les pensées de Dieu. Also musste er zuallererst die Gedanken Gottes Et annehmen. les murailles de Jéricho avaient complètement tombé et ébranlé. Sind die Mauern Gottes eingestürzt, wurden diese Mauern erschüttert. Vous ne pouvez pas, écoutez-moi bien, Hört mir et gut notez zu dans votre cœur, und merkt euch das in vous eurem ne Herzen. pouvez pas réussir Ihr könnt nicht erfolgreich si sein, vous faites le contraire de ce que Dieu vous demande de faire. wenn ihr das Gegenteil tut von dem, was Gott von euch verlangt. Impossible. Unmöglich. Le premier pas de réussir est donc le renouvellement de l'intelligence. Der erste Schritt zum Erfolg ist also die Erneuerung unserer Gedanken. Le renouvellement de l'intelligence s'est fait à travers la méditation de la parole de Dieu. Und wir erneuern unsere Gedanken, indem wir das Wort Gottes meditieren. Je me pose beaucoup de questions. Und ich stelle mir viele Fragen. Beaucoup de chrétiens, Viele Christen, quand une situation arrive dans sa vie, wenn eine schwierige Situation in ihr Leben kommt, d'abord ce sont des
des pensées destructives et dévastatrices qui passent dans ses propres pensées? Sind es zuallererst negative, destruktive Gedanken, die ihnen in den Kopf kommen? Où est la parole que tu as écoutée? Wo ist das Wort, das du Où est la gehört parole hast? que tu lis dans la Wo Bible? ist das Wort, das du in der Bibel gelesen hast? Vous êtes vous-même le responsable de votre propre ruine. Und dann bist du verantwortlich für deinen eigenen Untergang. L'homme ne peut pas aller au-delà de ses pensées. Denn der Mensch kommt niemals über seine eigenen Gedanken L'homme hinaus. ne peut pas aller au-delà de ses paroles. Der Mensch kann nicht über seine eigenen Gedanken Quand hinaus. quelqu'un dit que je ne peux pas, Wenn jemand sagt, ich kann es nicht, il ne fera aussi rien dans la vie. dann kann er es auch nicht. Si quelqu'un dit que c'est trop tard, Und wenn jemand sagt, es ist zu spät, tu ne verras jamais un miracle. dann wirst du niemals ein Wunder in deinem Leben Ce sehen. n'est pas le problème de Dieu, c'est toi-même qui es responsable. Das ist nicht Gottes Schuld, dann bist du selbst verantwortlich. Dans ma Bible, In meiner je n'ai jamais vu quelque part Dieu dire que c'est vraiment impossible, je ne peux plus. steht nichts davon. Cette dass situation, Gott ça gesagt me hätte, dépasse. es wäre zu spät oder das sei viel zu viel für dich oder das würdest du niemals schaffen. Peut-être dans ta Bible, dans ma Bible, je n'ai jamais Ich vu weiß ça. nicht, ob das in deiner Bibel steht, aber ich habe das noch nie in meiner Bibel gelesen. Alléluia. Halleluja. Donc Dieu est capable de toutes les choses. Also Gott ist aller Dinge fähig. Renouvelez votre intelligence, mon frère, ma soeur. Erneuere deine Gedanken, mein Bruder, meine Et Schwester. Paul disait aux Romains, Und Paulus sprach in Römer, dans le livre de Romains 12, au verset 2, Römer 12, Vers 2. vous devez renouveler votre intelligence avec la parole de Dieu pour ne plus penser comme pensent les gens de ce monde. Erneuert eure Gedanken, erneuert euer Denken, gleicht euch nicht dieser Welt und dieser Zeit Un an. chrétien est quelqu'un qui est à contre-courant du monde. Ein Christ ist einer, der gegen den Strom der Vous me Welt comprenez? schwimmt. À Versteht ihr? contre-courant du monde. Ein Christ schwimmt gegen den Le monde Strom. va comme ça, nous allons comme ça. Die Welt geht in diese Richtung, wir gehen in diese Richtung. Mais dans les yeux des hommes, Aber in den Augen notre direction der est Menschen scandaleuse. ist unsere Position skandalös. Mais Aber au ciel, im Himmel il y a un miracle. geschehen Wunder. Alléluia. Nous devons comprendre des choses. Combien de chrétiens qui sont toujours dans le mouvement, quand le monde va dans le même mouvement et tout le monde est dans le même mouvement. Viele Christen schließen sich einfach dem Wind und den Bewegungen dieser Welt an. J'ai vu beaucoup même des serviteurs de Dieu, il n'y avait pas d'autre prédication, il y avait que Corona. Ich habe gesehen, wie sogar viele Prediger über nichts anderes mehr geredet haben als über Corona. Au lieu de prêcher Jésus, ils prêchent Corona. Statt Jesus zu predigen, predigen sie Corona. Combien est-ce que nous, on avait prêché Corona ici? Haben wir hier über Est-ce qu'on Corona? avait même parlé de Corona? Nein, wir haben nicht über Nous Corona. prêchons Jésus. Wir predigen hier Jesus. Pas les choses où le monde veut que nous écoutons avec eux. Nicht die Dinge, die jeden Tag 24 Stunden am Tag in den Qu'est-ce qui se Nachrichten passe aujourd'hui? Also, Maintenant, Ukraine, à Poutine. On s'en fout de Poutine. jetzt sind wir. Poutine n'est pas Dieu. Putin ist uns doch egal. Putin ist nicht Gott. Vous savez, j'ai arrêté même de regarder la télé. Ich habe aufgehört, Fernsehen zu Non, schauen. Poutine et l'Ukraine n'est pas mon Dieu. Also weder Putin noch die Ukraine noch sonst irgendwelche Sachen in den Et Nachrichten. bientôt, ça va finir. Das wird auch bald vorbei Ils vont sein. changer autre chose. Sie werden dann ein neues heißes Thema finden. Le monde entier, nous avions vu ici. Ah, climat, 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 climat. Klimakrise, Klimakrise. Quand on vérifie ce climat, on devient l'ennemi du monde entier. Und als Trump aus dem Klimaabkommen austritt, dann war er das Thema Nummer 1 in der ganzen Welt. Alléluia. Mais dis, mon frère et ma soeur, soyons sérieux. C'est ça que nous devons méditer dans nos vies. Sind das etwa die Dinge, die uns jeden Tag in erster Linie beschäftigen sollten, die wir La Bible meditieren sollten? Nein, in der Bibel steht, Proclamer, méditer la parole. meditiere und verkündige das Wort Gottes. Also sollen wir zuallererst und in erster Linie mit dem Wort Gottes beschäftigt sein. Je me souviens encore comment tout le monde tremblait avec le corona. Ich weiß noch, wie alle Leute zitterten. Et quand j'étais en Afrique, il n'y a plus les avions, mais je voyais comment... Moi, j'étais calme. Tu n'as pas peur de quoi? Ich war in Afrika, es gab Mais keine je me Schule pose mehr. peur de quoi? Aber ich war ganz ruhig und alle sagten, Écoute, wovor hein. hast du denn Angst? Ich sagte, denn, wovor Est-ce qu'un soll ich denn chrétien Angst peut haben? avoir peur de la fin du monde? Sollte ein Christ Angst haben
c'est qui n'est pas né de nouveau. Wenn er Angst hätte vor dem Ende der Welt, dann wäre er noch nicht neu Mais geboren. nous attendons la fin du monde. Wir warten doch auf das Ende Nous der allons à Welt. l'église pour attendre la fin du Wir monde. gehen doch in die Gemeinde, weil Afin que nous ayons au ciel. das Ende der Welt, sodass wir Mais comment nous pouvons avoir la panique s'il y a la fin du monde qui arrive? sollten wir dann Angst haben, selbst wenn das Je ne Ende comprends der Welt absolument rien. ist. Ich verstehe es nicht. Beaucoup m'ont posé la question. Viele fragen mich, Comment tu penses que c'est la fin du monde? keine Angst vor der Welt, Moi, vor der Welt. Wir gehen auf den Untergang zu. Moi, je dis, je ne pense pas parce que la parole dit ceci. Also ich glaube das nicht. In der Bibel Quand la fin du steht, monde va venir, wenn das Ende kommt, personne ne connaîtra. werden alle überrascht Mais sein. vous connaissez déjà que la fin du monde, ce n'est pas la fin du monde. Also wenn du glaubst zu wissen, dass jetzt das Ende kommt, dann ist das nicht das Ende. Mais où est votre parole que vous lisez? Also wo ist denn das Wort, das du La Bible dit que ça serait comme un In clin der d'œil. Bibel steht, der letzte Tag kommt wie ein Les Dieb. autres seraient dans les salles de fête, les autres dans les salles de mariage, les autres au bureau, les autres à la maison, à l'église, et puis d'autres ici. Spatiel. Wenn das Ende kommt, werden manche Leute Hochzeiten feiern, werden andere auf der Arbeit sein, abgelenkt mit den Dingen dieser Welt und dann auf einmal kommt das Ende. Mais pourquoi vous vous préparez déjà? Pourquoi vous avez peur? C'est que tu as un problème avec ton règle. Wenn du dich doch vorbereitest auf das Kommen des Herrn, dann solltest du keine Angst haben vor diesem Tag. Und wenn du doch Angst hast, dann solltest du dir Gedanken machen, ob du überhaupt errettet bist. Alléluia. Nous devons comprendre. Wir müssen verstehen. Vous devez renouveler votre intelligence Du musst deine Gedanken erneuern avec la parole de Dieu mit Gottes Wort, pour ne plus penser comme pensent les gens du monde. um nicht mehr zu denken wie die Menschen dieser Welt. Le fait d'être en contact permanent avec la parole de Dieu affecte positivement votre mentalité. Indem wir uns Tag für Tag vollsaugen und beschäftigen mit Gottes Wort, wird sich unsere Mentalität verändern. Et vous penserez alors comme Dieu pense. Und dann werden wir denken wie Gott. Nous sommes créés à l'image de Dieu. Denn wir wurden erschaffen im Ebenbild Gottes. Si nous pensons comme Dieu, Wenn wir denken wie Gott, et vous savez qui est Dieu, dann wandeln wir in cela veut dire Bildlichkeit. nous ne manquerons de rien. Und dann wird es uns an nichts fehlen. Nous avons beaucoup de problèmes parce que nous ne connaissons pas comment Dieu pense. Wir haben heute so viele Probleme, weil wir nicht verstehen, wie Gott denkt. Beaucoup de chrétiens tirent Dieu penser comme eux. Und deswegen wollen viele Christen Gott dazu zwingen zu C'est comme quand Dieu a créé le monde et tout le monde était là pour l'aider. als hätte Gott alle Dinge erschaffen in dem Ebenbild deiner Gedanken und deiner Wünsche. Ok, parmi nous ici, qui a aidé Dieu quand il créait le monde? Aber Qui a wer donné von uns hier combien? war da, um Gott Ratschläge zu erteilen, wie er die Welt zu erschaffen hätte? Qui a donné combien? Also, und? Hast du Gott geholfen? Ist irgendetwas von der Schöpfung dein Verdienst? Deuxième clé. Zweiter Schlüssel. Proclamer la parole de Dieu. Verkünde das Wort Gottes. La parole qui affecte en premier lieu vos pensées doit aussi affecter votre bouche. Dieses Wort, das zuallererst unsere Gedanken prägen muss, muss jetzt auch in unseren Mund wandern. Le maladie incurable Unheilbare Krankheiten est guérissable. sind in Wirklichkeit Avec heilbar. Dieu, tout est possible. Denn mit Gott ist alles Mais qu'est-ce que möglich. proclame ta bouche chaque jour? Aber wenn wir unsere Krankheit unheilbar nennen, dann verkünden wir mit unserem eigenen Mund, dass sie unheilbar wäre. Nous avons mis les maladies incurables dans la Bible. Les gens sont guéris, non? Wir lesen doch in unserer Bibel, wie Menschen geheilt wurden. Où est tes pensées? Also, wo sind deine Gedanken? Parce que ta bouche proclame ce qui sont de tes pensées. Denn es ist doch der Mund, der verkündet, was in unseren Gedanken Vous savez, je n'ai ist. pas besoin de rester avec quelqu'un un mois pour le connaître. Ich muss auch nicht monatelang mit jemandem mich unterhalten, um ihn Non. zu kennenlernen. J'ai besoin que tu parles un peu. Auch wenn du nur ein paar Sätze Je sagst, connais leur Dieu. weiß ich schon, wie du denkst, weiß ich schon, wer du bist. Das reicht. C'est fini. 3 mots, 4 mots, je te 3, connais 4 bien. Worte und ich kenne dich. Écoute, si tu vois quelqu'un qui a un esprit négatif, Wenn du jemandem begegnest, c'est un poison. der so einen Éloigne-toi de cette personne. Geist der Negativität und der Schwere ausstrahlt, C'est un grand poison. entferne dich von dieser Un esprit Person. dévastatrice Denn dans la das vie d'une ist Gift personne. und ein Geist der Vernichtung in deinem Leben. Avec de telles personnes, vous ne pouvez rien faire dans la Mit vie. solchen Personen solltest du nichts zu tun haben. Also Vous solltest du nicht proclamez la parole, un nouveau problème. verkünde das Wort Gottes und nicht deine Probleme
Probleme. C'est pourquoi Dieu a dit à Josué Und deswegen sprach Gott zu Josua: que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Möge dieses Wort des Gesetzes sich Pourquoi niemals Dieu a dit à wegnehmen Josué von comme deinem ça? Mund. Warum sagte Gott Qu'est-ce qui s'est Josua? passé pour que Dieu parle à Josué comme ça? Was ist geschehen, sodass dass Gott veranlasste, das zu sagen? Parce que Josué Denn Josua a plus seulement des pensées négatives, destructives, après la mort de Moïse. versunken in negativen Gedanken nach Moses Tod. Pour lui, l'avenir était Moïse. Denn Moses stellte für ihn die Zukunft dar. La mort de Moïse Und mit seinem Tod est la mort de tout l'avenir de Josué. schien die ganze Zukunft Josuas J'ai dit plusieurs fois aux zu gens sein. Und ich habe Menschen oft que gesagt, Josué ne plairait pas Moïse parce que son père est mort. Josua betete nicht, oder nicht nur, weil Mose sein Vater gestorben Quand ist. beaucoup de gens pleurent, il faut faire attention. Hein. Also du musst vorsichtig sein, wenn Leute da weinen, Ce n'est pas seulement que parce que la personne est morte. Das Il ist y a nicht immer d'autres choses qui sont derrière. weil eine Beaucoup. geliebte Person gestorben ist. Nein, da steht oft noch was anderes dahinter. Quand Josué pleurait, Josué ne pleurait pas parce que Moïse est mort. Und als Josua weinte, war es nicht, weil er Mose Josué pleurait parce que tout son avenir est mort enterré avec Moïse. weil er glaubte, seine ganze Zukunft verloren zu haben. Moïse a mené tout son espoir. Weil Mose der Träger all seiner Hoffnung war. C'est pour cela que Dieu vient. Und deswegen Il kommt dit, mais qui Gott pleure und sagt, pourquoi? warum C'est weinst moi du? qui avais envoyé Moïse. Ich war es doch, der Mose. Mais moi je suis vivant. Und ich lebe noch. Ok? Prends seulement la parole que Moïse t'avait dit que vous allez entrer à Canaan. Also nimm einfach dieses Wort, das Mose dir hinterlassen hat, dass ihr einziehen werdet in Kanaan. Canaan existe encore. Denn Kanaan Et existiert. crois la parole que je te dis maintenant, tu vas entrer à Das Canaan. Wort, das ich dir heute zu dir rede, Après cette in dieses Land hinein. Après cette parole, est-ce que vous avez écouté encore Moïse, Josué pleurer? Und hat nach diesen Hein? Worten Josua Dis-moi, noch lis geweint. ta Bible. Lies doch mal in deiner Les gens prêchent l'évangile, ils n'ont pas la révélation du das Saint-Esprit. Wort, aber haben nicht die Offenbarung. Bien que Dieu lui a donné l'assurance que ton avenir ne dépend pas de Moïse, Sobald ton Gott avenir ne erklärt dépend de moi. hat, dass seine Zukunft nicht von Mose an. Alors maintenant, pour que je te montre, à la place de Moïse, je te donne toi l'autorité de faire entrer les enfants d'Israël à Canaan. Dann sagte Gott zu Josua, an Moses Stelle gebe ich jetzt dir die Autorität, dieses Volk hineinzuführen in das verheißene Dans Land. 3 jours, In 3 Vous entrez. Tagen werdet ihr in dieses Land hineinkommen. et Josué passe dans tous les camps pour parler. Dans 3 jours, fermez vos valises et nous allons partir. Und Josua ging durch das ganze Lager und sagte, macht euch bereit, in 3 Tagen geht's los. Est-ce que vous avez vu pendant qu'il donnait l'information, il pleurait encore? Und während er da die Leute mobilisierte, weinte er immer noch. Il n'a jamais plus pleuré parce que son avenir est déjà clair. Er weinte nicht mehr, er musste nicht mehr weinen, weil seine Zukunft gesichert war. Même plus jamais aller voir le tombeau de Moïse. Also ist er auch nicht mehr hingegangen zum Grab des Mose. Vous comprenez la parole, mon frère, ma Lass soeur. uns das Wort verstehen, mein Bruder, meine Schwester. Alléluia. Halleluja. Vous devez remplir votre bouche des paroles de Dieu Also füllt euren Mund mit dem Wort Gottes. afin de les proclamer régulièrement. Es regelmäßig. Vous devez parler comme parle Dieu, comme Dieu parle. Denn du sollst reden, wie Gott redet. Alléluia. Halleluja. C'est ce que Paul a enseigné aux Corinthiens. Dans 2 Corinthiens 4, verset 13. In 2. Korinther 4, Vers 13 lehrt uns das Apostel Paulus. Vous pouvez écrire et puis lire à la maison. Das könnt ihr aufschreiben und zu Hause lesen. Ne lisez pas la Bible seulement lire. Lest nicht die Bibel einfach nur, um zu lesen. Réagissez à ce que vous lisez. Nein, saugt euch voll mit dem, was ihr da lest. Verinnerlicht es. Vos paroles sont des pensées que vous exprimez. Tankt dieses Wort. Und dann werden eure Gedanken Ausdruck des Wortes sein, das in euch lebt. J'ai dit, hein, Ich sage, soyons sérieux, c'est vraiment cet après-midi, soyons vraiment sérieux. lasst uns ernst mit uns Quel selbst genre de sein pensée heute tu tiens Morgen. dans ta vie? Was sind das für Gedanken, die du hast jeden Tag?
Raisonnez un peu avec moi. Also denk mit mir zusammen darüber nach. Dès le matin, Von morgen an. tu commences à se bombarder personnellement, à Fängst du s'empoisonner. an, dich selbst zu bombardieren und dich selbst zu vergiften. Après, Und danach, Seigneur, Herr, Seigneur, das stimmt doch. das ist auch nur. C'est pas normal. Dès le matin, tu t'empoisonnes. Von Selbstmord. morgen an Les mauvaises pensées, c'est Selbstmord. geht es schon los mit Selbstmord. Denn böse Gedanken sind Selbstmord. Vos paroles révèlent toujours ce que vous pensez. Deine Worte offenbaren, was du denkst. Elles révèlent quel genre de penseur vous êtes. Und sie offenbaren, was für ein Typ und was für eine Person du bist. Vos paroles déterminent vos actions et vos actions changent votre destinée. Und eure Worte bestimmen euer Handeln und euer Handeln bestimmt eure Bestimmung. Ce n'est pas Dieu qui fait cela, c'est l'homme qui revient de le faire. Und es ist nicht Gott, der das macht. Es ist der Mensch. Dieu n'a pas dit à Josué, je vais méditer la parole pour vous. Gott sagte auch nicht zu Josua, ich werde an deiner Stelle für dich das Wort meditieren. Nein. Toi, Josué, méditez Er la sagte parole zu Josua, et le proclamez, toi. du meditiere das Wort Gottes. Beaucoup de chrétiens donnent le travail que Dieu leur a donné seul faire à Dieu de le faire. Dieu ne le fera pas. Doch viele Christen nehmen die Verantwortung, die Gott ihnen gegeben hat, und wollen sie Gott zuschieben. Non. Aber so Chacun de nous, Dieu a ses responsabilités, nous avons chacun de nous nos muss responsabilités. seine Aufgaben und seine Verantwortung wahrnehmen. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle que Dieu a donné à Josué non seulement de méditer la parole, mais aussi d'agir conformément à ses prescriptions. Und Gott gab Josua die Verantwortung, nachzusinnen über das Wort Gottes, entsprechend zu handeln. Mais je vois les gens ne sont pas tellement sérieux. Aber ich beobachte, dass Menschen es nicht wirklich ernst meinen. La manière dont nous respectons la prescription des médecins quand ils donnent pour prendre les médicaments. Wow! Wenn der Arzt uns sagt, was wir tun müssen, welche Medikamente wir oder wie wir sie nehmen müssen, dann ist das für uns die Bibel. Dann beachten wir das aufs Peinlichste genau. Morgens, mittags und abends. Cela veut dire, ça Das c'est même la Bible. Das halten sie ein. An diesem Wort halten sie fest. Ça c'est même la Bible. Das ist für sie die Bibel. Mais les gens sont prêts Aber die Menschen sind de bereit, détruire la parole de Dieu, das Wort au lieu de faire confiance à auf Dieu. Kraft zu setzen mit ihren Gedanken, statt ihm zu vertrauen. Si quelqu'un achète un nouveau appareil, Wenn jemand ein neues il Haushaltsgerät, est bien eine assis neue pour Maschine l'examiner. kauft, wird er sich hinsetzen und ganz genau studieren, Il ne veut pas que cet appareil soit abîmé. damit dieses Heiligtum keinen Ja oder Kratzer nein? bekommt, damit es auf keinen Fall kaputt geht. Mais les gens n'ont pas peur de détruire leur âme. Aber sie haben keine Angst, dass ihre Seele zugrunde geht und Schaden nimmt. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, votre destinée dans le ministère deine Bestimmung im Dienst se manifestera si vous êtes aussi appliqué dans ces principes de Josué. Du wirst in diese Bestimmung nur hineinkommen, wenn du dich an diese Worte hältst. Même dans les affaires, Selbst in deinen Geschäften und in vous deinem verrez le Berufsleben succès si vous acceptez et pratiquez ce que Dieu dit. wirst du nur erfolgreich sein, wenn du umsetzt, was Gott gesagt hat. Commencez à agir selon la parole. Wenn du anfängst zu handeln auf der Grundlage des Wortes Gottes. Clé 3. Der dritte Schlüssel Agir. ist Handeln. L'action résulte de la méditation et de la proclamation de la parole de Dein Dieu. Handeln jeden Tag soll hervorgehen aus der Meditation und der Verkündigung des Wortes Gottes. Et on doit agir avec une pensée renouvelée. Und wir sollen handeln mit erneuerten Gedanken. Ce n'est pas
le Seigneur est puissant. Est-ce que c'est possible? Est-ce que ça va encore marcher? Und nicht halbherzig sein. Je connais que tu es là. Gott ist mächtig, aber... Oh, Je connais que tu es là, mais je pense que ça ne marcherait plus. vielleicht funktioniert das doch nicht. Alléluia. Je sais que tu es là, Ich weiß, du bist mais da. je sais que c'est déjà trop tard. Aber ich glaube, es ist zu spät. Quel est ridicule. Das ist Quel lächerlich. est ridicule. Das ist wirklich lächerlich. S'il est là, Wenn er da ist. la Bible dit ne vient pas en retard. Weißt du, in der Bibel steht, er kommt nicht Il ne zu vient spät. pas avant. Er kommt nicht zu früh und Si er les kommt choses ne nicht sont zu pas encore spät. passées, c'est que c'est toi qui en avance. Wenn du noch auf ihn wartest, dann ist er nicht zu spät. Dann bist du zu früh. Il y a des gens qui peuvent aller dans le art acheter les bourses et getenzishi aber as niske guckte wie viel Uhr das Bus fährt. Vielleicht bist du an der Bushaltestelle und ärgerst dich, dass kein Bus kommt. Aber wenn du auf den Busfahrplan schaust, siehst du, dass nach Plan der Bus erst in mehreren Minuten kommt. Ja, warum Bus kommt nicht? Dann kannst du dich noch so viel aufregen, warum da kein Bus kommt. Bla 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 bla. Aber guck mal, das ist mal die Plan. Mais regarde, On regarde. a une plan. Ah, non, c'est mieux. Le bus ne vient que dans 10 minutes. Ça, c'est ce que nous faisons avec la parole de Dieu. Genauso Ce que machen nous wir es faisons avec mit dem Wort Dieu. Gottes. Genauso machen wir es mit Gott. Nous devons agir avec une pensée renouvelée. Also lasst uns handeln aus erneuerten Gedanken. Une heraus. bouche remplie de la parole de Dieu. Lasst uns, dass unser Mund erfüllt ist mit Gottes Wort. Si cette parole demeure dans votre pensée, Wenn dieses Wort in deinen Gedanken bleibt, ainsi que dans votre bouche, dann wird es auch in deinem Mund bleiben. alors agissez conformément à elle. Und dann wirst du ihm gemäß handeln. C'est ce qui donne le succès. Und auf diesem Weg wirst du erfolgreich Le sein. contraire conduit à un échec et un désastre. Das Gegenteil führt zu einem Dans les Riesenversagen, tragédies. zu einem Ende in Niederlage. Alléluia. Halleluja. Dans votre vie quotidienne, In deinem täglichen Leben, qu'il ce soit dans l'église, dans la famille, au travail, sei es auf der Arbeit, à in der l'école, Familie, in der à Schule, l'université, an der Uni, vous devez méditer la parole de Dieu correspondant à chaque domaine de ta vie. sollst du immer das passende Wort Gottes in dir haben und daran denken. Alléluia. Pour agir selon sa volonté, pas selon ta volonté. Um gemäß dem Willen Gottes zu handeln. Und Ça, nicht c'est aussi gemäß un deinem point Willen. très nécessaire. Nicht aus deinem eigenen Fleisch heraus. Das ist auch ein sehr wichtiger Punkt. Appliquez ce qu'elle dit. Wir müssen uns daran halten, was er sagt. Par exemple, dans le domaine de la guérison. Zum Beispiel, wenn es um Heilung geht. Si vous méditez la parole de Dieu, Wenn ihr das Wort Gottes meditiert, si la guérison, zum Beispiel über Heilung, parlez selon ces paroles de Dieu et agissez selon elles. auch gemäß diesen Worten, Alors la guérison va se manifester, und dann certainement. wird die Heilung sicherlich La reden. femme qui pour le sang dit que quand Jésus entrerait dans cette ville, je serai guéri. Genauso wie die Frau mit dem Blutfluss, die immer wieder verkündete, wenn Jesus in diese Stadt kommt, werde Quand il entrerait, je toucherai son vêtement et je serai guéri. wenn Jesus in diese Stadt kommt, werde ich den Zipfel seines Gewandes berühren und Et werde geheilt. Et elle proclamait ça chaque jour. Und sie verkündete das jeden Tag. Et pourtant, le médecin lui a dit que cette maladie est inguérissable. Obwohl die Ärzte ihr gesagt haben, Tous les médecins, dass ihre Je Krankheit veux dire, tout unheilbar médecin. sei. Ich sage alle Ärzte, bei denen sie mais war. ses pensées étaient renouvelées. Doch sie erneuerte ihre Gedanken Qu'il y a un médecin par excellence. und kam zu dem Schluss, da Pour lui, ist toutes les maladies sont guérissables. für ihn ist jede Krankheit heilbar. Oui, bien sûr. Ja. Quand ce médecin va entrer dans cette ville, Wenn je dieser vais Arzt toucher ses vêtements et in die je Stadt serai kommt, guéri. da muss ich nur den Saum seines Gewandes berühren und werde geheilt. Alléluia. C'est là qu'il commençait à méditer chaque jour ce qui était dans ses pensées et il les fait sortir dans sa bouche. Dann fingen sie an, diese Gedanken immer wieder zu nähren, immer wieder zu verkündigen. Non, j'aime cette femme, elle est extraordinaire. Ich liebe diese Frau. Das war Beaucoup de außergewöhnlich. amis, beaucoup de voisins le décourageaient. Viele Menschen und Nachbarn wollten sie immer entmutigen. Ces derniers temps, on t'a pas vu, tu n'as pas allé Letzte chez Zeit le habe ich dich médecin. gar nicht mehr gesehen. Wo bist du denn? Bist du nicht mehr zum Arzt gegangen? Nein. Warum bist du nicht zu dem Arzt gegangen, den ich dir Non, empfohlen habe? non, Nein, non.
Si Nein. Jésus entre ici, Wenn Jesus in diese Je serai Stadt guéri. kommt, werde ich geheilt. Quoi? c'est comme il se fait route. Je crois qu'elle est malade. Oui, je suis malade, Ja, ich bin verrückt. mais quand Jésus viendra ici, Aber wenn Jesus in diese je Stadt serai kommt, guéri. werde ich geheilt. Non, on ne parle pas de cette maladie. Il y a quelque chose de psychique en toi. Il dit oui, Hast du jetzt auch psychische Probleme? oui. Ja, wenn du das so Mais denkst. quand Jésus va entrer ici, Aber wenn Jesus in diese Stadt serai kommt, guéri. werde ich geheilt. Voici quelqu'un qui a compris la parole de Dieu. So ist jemand, der das Wort Gottes verstanden Ce hat. n'est pas vous qui sont manipulés même par les païens. Nicht wie ihr, die sich manipulieren lassen von Qui vient vous Unleuten, décourager et vous acceptez ce qui parle. die jede Entmutigung sofort auf sich wirken lassen. Alléluia. Moi, Halleluja. quand quelqu'un me parle quelque chose Also de wenn négatif, jemand mir irgendwelche Worte der Entmutigung und der Negativität zu vous Ohren savez, bringt, mes oreilles écoutent, mon cœur est fermé complètement. dann geht das hier rein, da raus und ich schließe mein Herz. Si c'est ce que je dis là dans mon cœur, Weißt du, was ich dann in meinem Tu veux Herzen das auch, ne? sage? Soll ich dir ganz ehrlich sein? ça c'est pour toi, moi. Non. Das möge auf dich zutreffen, aber nicht auf mich. C'est ton problème. Das Pour ist moi, dein non. Problem. Aber das trifft auf mich nicht zu. Ok. Wenn du das so siehst, dann behalte das für dich. Ok. Hmm. Aha, interessant. Mais j'ai dit, hein, Aber ich ça sage, c'est toi. das ist für dich. Pour moi, les choses vont marcher. Für mich wird es funktionieren. Alléluia! Amen. Un chrétien, Ein un Christ croyant, un disciple, c'est un ein révolutionnaire. Jünger Jesu muss revolutionär sein. Dieu n'a pas besoin de penser. Si tu veux être pensé, il faut aller à l'université pour faire la philosophie. Weißt du, wenn du Philosoph sein willst, dann musst du Ici à l'église, il n'y a Aber pas hier in la der Gemeinde philosophie. gibt es keine Philosophie. Ici, c'est l'évangile. Hier de gibt es Christ. das Evangelium Christi. L'évangile de Christ, il n'y a pas de manipulation, il n'y a pas de réponse. Tout le monde, Alléluia, and we say Amen. Im Evangelium gibt es keine Diskussion und Argumentation. Da heißt es Halleluja, Amen. Amen. Il vous revient de méditer continuellement la parole de Dieu afin qu'elle change vos pensées. Ja, wir müssen das Wort Gottes tagtäglich meditieren, uns immer wieder damit erfüllen, Vous devez rejeter et refuser toutes les pensées négatives. um unsere Gedanken zu erneuern. Und wir müssen auch jegliche Negativität aus unseren Gedanken verbannen, On laisse la parole de Dieu prendre place dans vos pensées. sodass das Wort Gottes seinen Platz in unseren Gedanken einnimmt. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Vous savez ce que nous pensons chaque moment Wisst ihr, was wir immer denken? et ce qui nous arrive. Das ist auch, was passiert in unserem Leben. La Bible a déjà écrit hein, Das steht in der Bibel. ce que je crains, Wie Hiob ce sagte, qui m'arrive. was ich fürchtete, ist mir Ce widerfahren. n'est pas le poème des sorciers, non. Es hat nichts mit Oh, Zauberern zu tun. non, c'est toi-même qui es un Dämonen. problème. Nein. Warum hast du Angst? Warum? Wir sind das Problem. Warum? Warum hast du Angst? Si vos paroles changent, Wenn sich euer Reden ändert, vous agirez conformément à la parole de Dieu. wenn ihr handelt, wie Gott handelt, redet wie Gott redet, Et si toi tu changes, wenn du dich veränderst, tu changeras avec tout ce que tu as dans ta vie. dann wird sich auch alles in deinem Leben verändern. Même tes situations changent. Dann wird sich auch deine Situation verändern. Vous savez, il y a des gens qui sont spécialistes de changer les autres. Weißt du, es gibt Leute, die haben sich selbst zum Spezialisten erklärt, andere zu ändern. La première chose, c'est toi qui dois changer. Aber zuerst C'est musst toi qui es du le dich Problem. ändern, denn du bist das Problem. Vous me comprenez bien? Versteht ihr? Quatrième clé, Der vierte Schlüssel. soumettre sa volonté à celle du Père. Seinen Willen, dem Willen des Vaters unterordnen. Pour réussir, Um erfolgreich zu nous devons agir en soumettant à la volonté de Dieu. müssen wir handeln auf der Grundlage des Willens Gottes. En nous soumettant à la volonté de Dieu. Müssen wir uns dem Willen Gottes unterordnen. La volonté de Jésus était
soumise à celle du Père. Genauso wie der Wille Jesu immer dem Willen des Vaters untergeordnet Jésus war. dit, je ne fais rien de moi-même. Jesus sagte, ich tue nichts Je fais selbst, seulement la volonté de mon Père. C'est lui qui m'a sondern nur envoyé. das, was ich beim Vater gesehen habe, der mich gesandt hat. Au ciel, Im Himmel seule la volonté du Père est faite. geschieht allein der Wille Il Gottes. n'y a pas de volonté au Da ciel. gibt es gar keinen anderen Willen. Dans ta vie, il y a deux volontés. Aber in deinem Leben gibt es Ici sur la terre, zwei il Willen. y a deux volontés. Hier auf der Erde gibt es zwei gegensätzliche Willen. Je veux que tu comprennes bien. Il n'y a pas de volonté au ciel. Also noch einmal, im Himmel gibt es gar keinen anderen Willen. Sur la terre, Aber auf der Erde l'homme a une volonté différente de celle de Dieu. hat der Mensch seinen eigenen Willen, der dem Willen Gottes entgegengerichtet ist. Mais s'il veut réussir, Und wenn der Mensch erfolgreich sein will, l'homme doit soumettre sa volonté à celle de Dieu. muss er seinen Willen dem Willen Gottes unterordnen. Dès maintenant, soumets ta volonté à la volonté de Dieu. Von jetzt an sollst du deinen eigenen Willen unterordnen unter den La Willen véritable prière que tu dois faire chaque jour Und das wahre Gebet est de das demander, du beten Seigneur, sollst. quelle est vraiment ta volonté dans ma vie? Was ist dein Wille für mein Leben? Quand apôtre Paul rencontre Jésus au sommet de Damas, Als Apostel Paulus dem Herrn begegnete auf dem Weg nach Damaskus, qu'est-ce que tu veux que je fasse? sagte er, Herr, was willst du, dass ich tue? Nicht was ich will. Nicht, was, Qu'est-ce que tu veux que je fasse? sondern was willst du, dass ich tue? Et Jésus enseigne à ses disciples que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Und Jesus lehrte seine Jünger zu beten, dein Wille geschehe auf der Erde wie im Himmel. La volonté du Père qui est faite au ciel se manifeste sur la terre pour dominer notre propre volonté. Möge der Wille Gottes, der im Himmel regiert, auch in uns regieren und in unserem Leben, sodass der Wille Gottes sich in unserem Leben erweist. Mon frère, ma Mein soeur, Bruder, meine Schwester, si ce principe est respecté, wenn wir diese Prinzipien befolgen, le succès est alors garanti. wird unser Erfolg sicher Si sein. ce principe n'est pas respecté, Wenn wir diese Prinzipien aber nicht befolgen, le succès vergesses. dann können wir Erfolg vergessen. Là, il faut oublier le succès. Le problème de l'homme se situe à ce niveau. Das Problem des Menschen liegt bei ihm selbst. Il n'arrive jamais à dire à Dieu ta volonté Er schafft es einfach nicht, et non pas ma volonté. Gott zu sagen, dein Wille und nicht mein Wille. L'homme n'arrive pas à dire non pas ma volonté, Seigneur, mais ta volonté. Der Mensch schafft es nicht, Gott zu sagen, dein Wille und nicht mein Wille. L'homme veut que Dieu le suive toujours. Der Mensch will, dass Gott seinem Willen folgt. C'est vraiment ridicule. Und das ist lächerlich. L'homme, c'est ça l'homme. Aber so ist der Mensch. Seigneur veut faire je veux faire cela, alors bénis-moi. Seigneur, je veux faire ceci, je veux faire cela, alors bénis-moi. Amen. Gott, ich will das und ich will das. Segne mich. Amen. Cela revient en réalité à dire, Seigneur, viens soumettre ta volonté à ma volonté. Mit anderen Worten verlangen wir, dass Gott seinen Willen unserem unterordnet. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, soyez sûr, du kannst dir sicher sein, Dieu ne le fera pas, dass jamais. Gott das niemals tun wird. Il est le roi. Denn er ist der König. Que tu le respectes ou non, il est le roi. Ob du ihn Et ehrst, il reste le roi. er ist und bleibt Et il König. ne se soumettra jamais à ta Und volonté. er wird sich niemals deinem Willen unterordnen. Vous savez, si Dieu n'était pas stable, Und wenn Gott nicht stabil wäre, meine Güte. oh mon Dieu, Vous savez combien vous êtes là, comment vous le manipulez, vous manipulez déjà Dieu. wisst ihr, allein schon die Anzahl der Leute in diesem Raum, dann hätten wir alle Gott wohl unzählige Male manipuliert. Seulement dans cette salle. Allein wir paar Leute in diesem Raum. Même à ganz d'autres là de Oder stell dir jetzt mal vor, erweitere das auf ganz Weil Deutschland. l'homme a une volonté forte en lui. Der Wille des Menschen ist hart wie Stahl. Mais Dieu, Aber Gott, mon frère, ma soeur, mein Bruder, meine Schwester, soyez en sûr que Dieu ne le fera
pas. Dessen kannst du dir sicher sein, dass Gott sich nicht manipulieren lässt und dass er nicht unserem Willen folgen C'est wird. ce qu'apôtre Paul voulait commencer à faire quand il a commencé le ministère. Am Anfang Und seines wir will so Dienstes minister. wollte auch Apostel Paulus seinem eigenen Willen Il folgen. avait l'intention d'aller partout. Er wollte überall Où il hingehen voulait. mit der Mission. Er wollte Mais le zu allen Saint-Esprit Grenzen der empêchait Erde in alle à Richtungen. 2 reprises Aber zweimal gebot der Heilige Geist ihm Einhalt. pour réussir, l'homme doit travailler dans le repos de Dieu parce que Dieu ne travaille pas dans le travail de l'homme. Erfolgreich zu seinem Dienst müssen wir der Richtungsweisung des Heiligen Geistes folgen, müssen wir ruhen in dem Willen und der Anweisung Gottes. Jésus a dit clairement, Jesus hat es klar gesagt. je bâtirai mon église. Ich baue meine Gemeinde. Cette église, c'est Dieu qui l'a bâtie. Also ist es Gott, der seine Gemeinde baut. Cela veut dire que Und das heißt, nous sommes des co-ouvriers avec Dieu sur la terre. dass wir nur Mitarbeiter sind. Et que Jésus est celui qui conduit. Jesus es ist, der uns anführt. Ce n'est pas lui qui va faire conduire Jésus. Nicht wir können ihm sagen, wohin es geht oder wo lang es geht. Alléluia. Amen. Tirer Jésus au cou. Wir können nicht Jesus ziehen zu unserem Willen. Il y a des choses que Dieu ne peut pas le faire maintenant pour toi. Und es gibt Dinge, die kann Gott jetzt in diesem Moment nicht für dich tun. Weil les deux sont inspirés. Parce que tu n'es pas prêt. Est-ce que vous connaissez vraiment la volonté de Dieu? Tu connais vraiment la volonté de Dieu dans ta vie? Kennst du wirklich den Willen Gottes in deinem Leben? Qui prie chaque jour connaître vraiment la volonté de Dieu dans sa vie? Wer betet jeden Tag, um den Willen Gottes zu erkennen? Mais vous avez la liste où Dieu doit faire. Ah, stattdessen hast du doch eine Liste von allen Dingen, die Gott tun soll, von deinem eigenen Willen. Tu peux me donner le papier de Die ta kennst liste? du. Gib mir mal dieses Papier, ich will mal sehen, was da drauf steht. Aïe, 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 aïe. Écoutez, Hör mal, méditez meditiere la parole. das Wort Gottes, Vous aurez du succès dann wirst du erfolgreich sein. dans tous In les allem. domaines de la vie. In Je allen dis bien dans Bereichen tous les deines domaines de la Lebens, vie. in allen. Regardez ce que Dieu a fait au commencement. Und schau mal, was Gott am Anfang getan hat. Dieu a créé le monde en 6 jours, In sans que 6 personne ne Tagen lui ait donné une brique. schuf er Himmel und Erde, ohne dass ihm jemand auch nur einen Ziegelstein geliefert hätte. Dieu a ainsi fait toutes les choses sans aucune assistance. Gott hat die Welt erschaffen, Himmel und Erde, ohne unsere Hilfe. Il n'y a donc pas lieu de s'inquiéter. Dieu vous dit de faire quelque chose et Dieu va accomplir ce qu'il t'a demandé de faire. Also musst du dir keine Sorgen machen. Aucun problème. Gott ist fähig, alles zu vollbringen, was er dir verheißen hat. Un architecte n'a pas besoin de se faire l'amour de tête d'où viennent les matériels pour construire cette maison. Ce n'est pas sa maison. Celui qui veut construire la maison, il a tout, il connaît comment il va acheter les matériels. Ein Architekt muss sich keine Sorgen machen, wie er Material beschafft, denn es gibt jemand anders, der sich darum kümmert. La volonté du Fils était donc morte dans celle du Père. Der Wille des Sohnes war gekreuzigt in dem Willen des Vaters. Et c'est ce qui a fait le succès du Fils. Und das machte den Erfolg des Sohnes aus. Mais nous, les autres fils, Aber wir, die wir auch Kinder Gottes sind, nous avons des désirs très souvent contraires à la volonté du Père. haben allzu häufig Wünsche, die dem Willen Gottes entgegengerichtet sind. Jésus affirme ceci. Und Jesus bestätigte das. Ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Er sagte, ich lebe von einer Speise, die ihr nicht kennt. Meine Speise ist es, den Willen dessen zu tun, der mich Et gesandt hat. d'accomplir son œuvre. Sein Werk zu vollbringen. Faire la volonté du Père était absolument la nourriture de Jésus. Ja, es war die Speise Jesu, den Willen dessen
Essen zu tun, der Et elle doit ihnen être aussi votre propre nourriture. Das soll auch deine Speise sein. Si vous voulez réussir dans votre vie Wenn du personnelle Erfolg in deinem et dans Leben votre haben willst, ministère, wenn du Erfolg in deinem Dienst dans haben votre willst, famille, wenn du Erfolg in deiner Familie haben willst, tout succès biblique est fondé sur ce principe penser, parler, agir. denn jeder Erfolg, der im Einklang mit der Bibel ist, besteht auf diesen Prinzipien unseres Denkens, unserer Verkündigung und unseres Handelns. À l'opposé, le principe du monde demande de réfléchir d'abord avant d'agir. Während das Prinzip dieser Welt uns nahelegt, erst einmal darüber nachzudenken. Vous ne pouvez pas réfléchir à la parole de Dieu. Aber es gibt nichts nachzudenken über das Wort Gottes. Dieu n'a jamais dit à Josué de réfléchir à sa parole. Gott forderte auch nicht Josua dazu auf, mal nachzudenken über sein Wort. Quand Dieu parle, Wenn Gott spricht, il ne demande pas à l'homme de réfléchir. dann verlangt er nicht vom Menschen, über dieses Wort nachzudenken oder zu Vous philosophieren. pouvez réfléchir aux paroles des hommes parce que l'homme est limité. Über Worte der Menschen können wir nachdenken und sollten wir nachdenken, weil Menschen begrenzt sind. Mais vous ne pouvez pas réfléchir à la parole de Dieu, Aber es gibt nichts nachzudenken über Gottes Wort. car elle est parfaite Denn das Wort Gottes ist et vollkommen infaillible. und unfehlbar. Alléluia. Halleluja. Comment est-il possible de raisonner avec le grand Dieu? Wie sollten wir rechten mit unserem Schöpfer, mit Gott dem Allmächtigen? Le ferret serait alors se considérer supérieur à lui. Dann würden wir uns ihm überlegen fühlen. Dieu veut des hommes et des femmes dont les cœurs sont tout entiers à lui. Gott wünscht sich, dass unser Herz ihm ganz gehört. N'oubliez pas, Dieu a rejeté Saoul Vergiss nicht, dass Gott den König Saul verworfen hat, parce que son cœur refusait de lui obéir. weil sein Herz sich weigerte, Gott zu gehorchen. Il est devenu affaire. Il en est venu à faire. Donc il n'a pas voulu faire la volonté de Dieu. Weil Saul sich weigerte, den Willen Gottes zu tun. Alléluia. Suivez-moi bien cette déclaration au sujet du premier roi d'Israël. J'ai dit le premier roi d'Israël. Je regrette d'avoir établi Saoul comme un roi. Und Gott sagte, es reut mich, Saul zum König gemacht zu haben. Ne cherchez pas que Dieu regrette de t'avoir sauvé. Also pass auf, dass Gott niemals über dich sagt, dass er es bereut, dich berufen zu haben. Je regrette. Es reut mich. Fais un effort que Dieu ne regrette pas de t'avoir choisi. Streng dich an, dass Gott niemals bereut, dich auserwählt zu haben. Je regrette d'avoir établi Saoul comme roi. Ich bereue es, Saul als König eingesetzt zu Il ne fait pas ce que je dis. denn er tut nicht, was ich sage. C'est ainsi que Dieu choisit David, l'homme selon son cœur. Und dann erwählte Gott David, einen Mann nach seinem Herzen. La Bible dit, c'est lui qui accomplirait tous mes désirs. Von ihm sagte er, dieser wird meinen ganzen Willen Mon ausführen. frère, ma soeur, Oder meine Schwester, ayez un cœur d'accomplir les désirs de Dieu. dein Herz soll dafür schlagen, alle Pläne Gottes zu erfüllen. Il est vraiment important de noter que l'Église n'est pas une entreprise regroupement de libres penseurs. Wir müssen erkennen, dass die Gemeinde nicht irgendein Club für Freidenker ist. Nein, Il y avait quelques temps où l'Église, même ici, avait connu cette histoire, diese Geschichte haben wir schon erlebt, sogar hier in der Gemeinde, où il y avait des penseurs. wo ganz große Denker waren. C'était un Kerish Club. Moi je crois, moi je crois. Abba. Aber, Alléluia. mais, L'Église est une arme dont la vie et le fonctionnement sont fondés sur les règles claires. die Kirche ist wie eine Armee, die auf klaren Regeln basiert. Et précises. Und das sind ganz klare, präzise Prinzipien. J'ai pris cet exemple parce que j'ai vu pendant ce temps de la guerre ici, un colonel français en train de parler. Moi, j'étais vraiment très fier de lui. Und ich habe mir dieses Beispiel ausgesucht, weil ich einen Leutnant, einen französischen Leutnant im Fernsehen gesehen habe und seine Aussage mir so gut gefallen hat. Vous savez, on n'a jamais demandé à un soldat de réfléchir aux ordres
qu'on lui donne. Es gehört nicht zu den Aufgaben eines Soldaten, nachzudenken über die Befehle, die ihm erteilt werden. Aucun débat n'est permis à ce sujet. Da gibt es gar keine Zeit für. Also da gibt es auch keine Diskussion. Le colonel dit ceci. Der Leutnant sagte, Nous ne sommes pas une organisation caritative. wir sind keine humanitäre Organisation. Nous ne sommes pas venus ici distribuer les Wir cartons sind pour nicht manger. hierher gekommen, um Essenslieferungen und irgendwelche Kartons mit Hilfsgütern Nous sommes auszuteilen, ici pour accomplir un travail. um die Nation zu verteidigen. Wir sind hier, Un point, um un eine trait. Mission zu Si on erfüllen. donne une mission, on se jette, on va mourir ensemble, égal. Und wenn wir in den Krieg gehen, dann werden wir sterben, aber wir sterben zusammen, das ist egal. Et puis, tout le monde était comme ça, dit oui. Und alle haben gesagt, ja. Mais regarde les chrétiens. Aber schau dir doch die Christen an. Il m'a ans, il m'a. Toujours la perle. C'est quoi ça? Ans, Michaelis, Tu ans. apportes tout. Warum? Absolument tout. Un chrétien ne peut jamais avoir ans. Das soll keine Angst haben. Un chrétien, on dit, Oyepoya et Ya. Advienne que pourra. Auf Lingala sagt man, dass dieses Sprichwort gibt es auch auf Deutsch, komme was wolle. Alléluia. Nous sommes les révolutionnaires. Wir müssen diesen Geist von Revolutionären Nous haben. finissons par la parole de Jésus Und wir schließen mit den Worten Jesu dans Luc in Lukas 7, 7, versets 8 à 9. Vers 8 bis 9. La parole m'a électrifié, cet élément que... Dieses Wort hat mich einfach elektrifiziert. Car moi qui suis soumis à des supérieurs, j'ai des soldats sous mes ordres. Et j'ai dit à l'un, va, et il va. À l'autre, viens, et il vient. Et à mon serviteur, fais cela, et il fait. Lorsque Jésus attendit ces paroles, il admira les centeniers et se tourna vers la foule qui les suivait. Il dit, je vous l'ai dit, même en Israël, je n'ai pas trouvé une aussi grande foi. Sprich nur ein Wort, dann wird mein Diener gesund werden. Auch ich muss Befehlen gehorchen. Und ich habe selber Soldaten unter mir. Sage ich nun zu einem Geh, so geht er. Und zu einem anderen Komm, so kommt er. Und zu meinem Diener tu das, so tut er es. Jesus war erstaunt über ihn, als er das hörte. Und er wandte sich um und sagte zu den Leuten, die ihm folgten, ich sage euch, nicht einmal in Israel habe ich einen solchen Glauben gefunden. Alléluia. Halleluja. Vous voyez les pensées, comment ça peut détruire quelqu'un. Siehst du, wie Gedanken Menschen zerstören können? Nous prenons et nous allons finir avec cet exemple. Wir schließen mit diesem Beispiel. Pourquoi Caïn a tué Abel? Wie kam es, dass Kain seinen Bruder Abel tötete? Il y en a déjà essayé un des puntos là. Oui, il était jaloux. Bien sûr, ça je suis d'accord. Das ist ein Punkt. Einverstanden. D'abord, c'était ses pensées. Also, das war etwas, das in seinen Gedanken begonnen hatte. Ok? Dans ses pensées. In seinen Gedanken. Et en plus, les pensées lui amènent plus loin. Quand il commence à penser mal, ça va te détruire. Und diese Gedanken, die vielleicht klein anfingen, haben ihn immer weiter und weiter gedrängt. Und so kam es, dass diese Gedanken ihn zur Tat verleiteten. Maintenant, il pense plus. Il va trop loin. Es fängt vielleicht mit einem kleinen Gedanken an, der bis hierhin geht. Si je Aber dis was Abel. ist mit den bösen Gedanken? Dann gehen sie weiter, weiter und es kommen immer mehr böse Gedanken hinzu, bis es schließlich im großen Unheil endet. Und er dachte, wenn ich Abel töte, Donc, je vais rester seul. dann werde ich alleine hier sein. Cela veut dire, Das je bedeutet, serai avec Dieu. Je ich n'ai plus de werde conquérant dans ma alleine vie. mit Gott sein und ich habe keine Konkurrenz. Et cette pensée destructive était pour lui claire. Und diese À son avantage. Gedanken schienen ihm zu seinem Vorteil zu Écoutez, mon sein. frère, ma soeur, le mauvais pensée ne serait jamais à ton avantage. Jamais. Vorteil sein. Jamais. Niemals. Dieu a eu ses pensées. Gott hat schon seine Il dit Gedanken. arrête d'aller trop loin. Er sagt,
hier. Répands-toi. Nicht weiter. Kehr um. Quand tu te répands, Und wenn du umkehrst, je vais aussi prendre ton offrande. werde ich auch dein Opfer Tu annehmen. seras dans le même équilibre que ton frère. Und dann wirst du genau den gleichen Rang einnehmen wie der Répands-toi, c'est Dann simple. wird es ausgeglichen sein. Mais comme les pensées sataniques entraient déjà en lui, Aber da die teuflischen Gedanken comme il méditait toujours ces pensées-là, und da er diese Gedanken immer wieder durch alors la conclusion était qu'il faut éliminer Umbendinte, Abel, comme ça moi je vais récupérer tout. Je reste avec mon père et ma mère seul, et je reste avec Dieu seul. Der einzige Sohn seiner Eltern sein wird und auch der einzige sein wird, den Gott beachten wird. Et c'était pas comme c'était pas les pensées de Dieu. Aber da es nicht den Gedanken Gottes entsprach, Abel est mort, ist Abel gestorben. mais je dis Abel est vivant. Aber ich sage, Abel lebt. Parce que la Bible dit que Denn die Bibel sagt le sang de uns, ton frère, das sont Blut deines Bruders. Caïn, personne ne connaît là où il est mort, on ne Das- connaît pas son cimetière, on ne sait rien de lui. Aber über Kain wissen wir nichts. Elle n'a pas eu l'héritage de ses parents, elle n'a pas eu l'héritage de Dieu, rien. Er hat nichts empfangen von seinen Eltern und er hat auch nichts von Gott Ça vient empfangen. venir dans... Il n'a même pas eu un cercueil. Er hat noch nicht einmal einen Sarg. Voici ce que la jalousie peut produire dans la vie d'une personne. Das ist das Ergebnis von Neid. C'est une pensée destructive. Es ist ein destruktiver Geist. Es sind Gedanken, die zur Zerstörung führen. Renouvelez votre intelligence. Also erneuere dein Denken. Que le Seigneur vous bénisse. Gott segne euch. Amen. Prenez vraiment un petit à toi-même. Und jetzt nimm dir Zeit. Du allein. Comme tu as écouté la parole, Da du das Wort gehört regardez hast, d'abord tes pensées. jetzt prüfe deine Gedanken. Dis Seigneur, Sag, Herr, dès ce dimanche, von diesem Sonntag an j'abandonne complètement ma volonté. gebe ich meinen Willen auf. Je veux ta volonté. Ich will deinen Willen. Que le Saint-Esprit m'aide. Möge der Heilige Geist mir Je ne helfen. veux plus méditer les mauvaises pensées, les mauvaises choses. Ich möchte nicht mehr böse Gedanken und böse Dinge meditieren. Et non plus dans ma bouche. Ich möchte böse Dinge auch nicht mehr im Mund haben. Je vais proclamer ta parole. Ich möchte dein Wort verkündigen. Je vais avoir les pensées qui viennent au ciel. Ich möchte die Gedanken des Tes Himmels pensées. denken. Ich möchte deine Gedanken denken. Je sais que Seigneur, si tu m'envoies cette parole aujourd'hui, Und ich weiß, da du mir heute dieses Wort gesandt hast, c'est que tu as eu mes pensées comme tu as eu les pensées d'Abel, de Caïn. ist es, weil du meine Gedanken gelesen hast, so wie du Kains Gedanken gelesen Et hast. tu veux changer mes pensées Und du willst meine Gedanken pour que j'ai ändern, les pensées de la vie. sodass ich Gedanken des Lebens in mir Seigneur, trage. je Herr, m'abandonne maintenant ich gebe complètement mich entre tes jetzt mains. ganz in deine Hände. Tu es mon Dieu. Du bist mein Gott. Fais-moi grâce. Erweise mir deine Fais-moi Gnade. grâce, Seigneur. Erweise mir deine Gnade, Je Herr. vais parler comme toi, Ich möchte reden wie du, raisonner comme toi, denken wie du, penser comme toi, handeln parler wie comme du, toi, agir comme toi.